Mông anai bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng kơmơi mơdah, ră anai kơmơi phrâo hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư adih. Hmâo kơ tơlơi djai mơnuih, mơ̆ng anih cà phê lĕ phun sầu riêng. Anŭn tơlơi djai anai lĕ anŭn ka ƀu thâo krăn ôh, tơlơi djai anai sĭt nik, ta ƀuh anai lĕ ñu tŏh pih sum ao gơ̆ rôt kuai gơ̆ ƀơi phun sầu riêng. Anŭn anai pô djai anai lĕ anih djai anai lĕ gơ̆ anih ñu yâo ƀôn Kơmrơ̆ng, ƀôn Kơmrơ̆ng B. Hrơi anai jing lơ 9 blan 7 thŭn 2024 anai. Anŭn hiư̆m pă tơlơi djai anai, yua mơ̆ng pă phun akha kơbiă đe, sĭt nik kơ tơlơi anai ană ƀôn sang ta djai anai jing pô anai lĕ Jrai. Rơđê tăm yơh ƀu djơ̆ Yuan ôh djai. Anŭn hơnai ƀing công an ƀôdah kơnuk kơna nao ka ƀu hmâo nao kiểm chứng nao lăng ôh, kơmơi hmâo mă tơlơi pơhing anai, brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp lĕ pă nao pă dŏ ră anai Yuan ñu rŭng pơmă. Anŭn ană Đê ană Jrai ta lĕ dŏ hyu pơdih hyu pơ anai lĕ ñu ƀuh sa čô dŏ pơ hma, ƀôdah dŏ pơ dlê ñu mơdjai yơh. Yua hơget ñu thâo hlâo dêh ƀing Yuan anai lĕ ñu ƀu hmâo dŏ hơdip hăng ta sui ôh. Yua anŭn ñu mơneč tơ ñu ngă mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video kơmơi hmâo ayŏng adơi ta mơdah rĭm ĭt kơmơi brơi sem lăng. Lĕ mơnuih lĕ. Hă? Mĕt wa. Ană sầu riêng. Ană sầu riêng. Sa dua đa huyện, đa công an huyện điều tra huyện arăng wai ngă, arăng čăm biêng wai, arăng ngă snei. Ih, ih đe drơi ăn. Ka jih sơmlai kơ đe. Ih ơ, đe drơi lah. Hŏng sơlưng dŏ lai. Ih, đe drơi lah. Păm ñai ngă kơ gơ̆ hơi. Ơ, mĕt wa, lăng anai. Hơdip ƀing Yuan ăk klă kơ lĕ, ƀuh yơh. Anai ngă đai, Jrai đe đa ƀuh yơh. Đe drơi lah. Klei kơ gơ̆ mă mă adang. Arăng čăm lĕ. Klei anai hŏ, kơ pưk hŏ klei anai hŏ. Rut. Hă? Lăng yơh. Ƀuh yơh Yuan ngă anai, ƀuh anai. Nao pơ hma rut pơ hma ƀuh yơh. Ngă čăk ai, ƀing mă bruă kơnuk Yuan ñu lĕ dŏ hăng Yuan anai ƀuh yơh. Yuan djai tui, rut tui. Arăng čăm lĕ gơ̆ anai. Mă thâo krăl ôh. Giăm sang Duôn lah mĕt. Hma ayŏng Ama Hmel lah. Ama Hmel. Măn, mă pŭ pô anai, măn. Buổi sáng nó thấy đâu em hả? Thấy anh cũng đi ngang nên em cũng để xe ngay đây này, xe. Rut kuai lah. Anh vào anh đi ngang qua. Anŭn mông anai mơi bơni ƀôn sang khăp ing ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi đăp năng hăng tơlơi mơak ôh, hăng tơlơi lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan kơnuk kơna Yuan ngă anai. Anŭn đưm đă ră hlâo ƀu hmâo đơi ôh kơ tơlơi mơdjai. Laih dơ̆ng tơlơi rut kuai anai lĕ yua tơbiă mơ̆ng ƀing Yuan anai ñu ngă kơ ta. Laih dơ̆ng pơrai abih bang phung djuai ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn Jrai New Free mơčih kơ ƀôn sang ih sem lăng laih, ƀuh laih tơlơi video kơmơi mơdah anai. Brơi ih ƀuh video ih thâo răng pă nao pă dŏ ră anai. Rơnŭk thŭn blan anai yơh, Yuan ñu rŭng pơmă mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng ƀôn sang, laih ñu kiăng pơluč hĭ abih bang tŭm ană ƀôn sang Đêga ta thâo hluh kơ bruă lŏn čar, laih thâo krăn kơ tơlơi hơdip kơ ta pô jing pơphun pơlŏn, yua anŭn ñu pơrai tui, pơngă tui. Yua anŭn thông tin anai mơi mă tơlơi pơhing anai ka ƀu hmâo chính xác minh bạch ôh, mơi thâo mă mơnuih djai. Jrai ta đôč djai, mĕt wa Đê ta đôč djai. Laih dơ̆ng kiểm chứng tơlơi djai anai lĕ, kiăng tơlơi ƀuh anai arăng rơka abih drơi jăn gơ̆ sem lĕ gơ̆. Laih dơ̆ng arăng rut kuai kơ ƀơi anih phun sầu riêng. Anŭn tơlơi anai yua mơ̆ng pă tơbiă anŭn, ñu klĕ dŏp hă, ƀôdah hă, yua hơget hă, anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơmơi hmâo mă. Kơ thâo krăn kơ tơlơi anai hmư̆ ană ƀôn sang ta, brơi dơ̆ng, mơi đang dơ̆ng, bơni ƀôn sang khăp ing.